Aku gak akan punya kesempatan lagi. It's over, Do. Aku bisa jelasin. Gak mungkin. Itu semua cuma mimpi. Mungkin, Nak. Geubri harta miliar rupiah adak tapeuduah. Ayo, temukan kuponnya lagi dengan membeli Hatari Sihong Puff kemasan khusus. Untuk hadiah utama umroh, kirim ke Hatari Jakarta 12000. Kesempatan lebih besar. Geubri Hatari miliaran rupiah tahap kedua. Semakin berlapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa lagi yuk. Acara ini dipersembahkan oleh Geubri Hatari miliaran rupiah tahap kedua. Yuk, yuk, bisa lagi yuk. Iya, pepaya, adik pepaya, pepaya manis sekali. Percaya, Bapak, percaya, percaya roti Hatari. Iya. Oke, Dek Jamila. Kok Dek Jamila? Asal kedua, betul nak kah? Dek Fatimah. Oh, berarti lôn cewek yang pertama Jamila, yang kedua Fatimah. Nah, diulangi. Adoe Dek Fatimah. Kiban Pak Genset? Iya, jinoe geutanyoe ka teudong di teungoh-teungoh kota Banda Aceh atau di depan gedung Balai Meuseuraya. Wah, jadi bèk trép that tadong inoe karena na tujuan geutanyoe uroe nyoe. Untuk melakukan hunting dalam program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Wah, wah, wah. Oke, Dek Manis. Nah, sekarang kita langsung bergerak ke toko Nikmat. Iya, ayo dari sana kita. Keunoe, rot noe. Ya, oh, rot noe, rot noe. Rot noe, rot noe, rot noe. Kaku, rot yup, Ika. Oh, jih, jih lah rot yup, ya. Ho, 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 ho. Iya. Semangat. Semangat. Adek. Wan. Jinoe abang ka na dikeue adek. Adek pih sama cit ka na ikeue abang. Iya, jinoe tanyoe sama-sama ka na dikeue toko Nikmat. Wah, lagèe tapeugah bunoe, tatamong dalam toko Nikmat, tajak kalon dua droe pembeli Hatari dalam program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Yo, ayo kita masuk ke dalam. Ayo. Ya. Peue neuklip-klip, Bang? Hai, muka droe cit keunoe lé, ganteng droeneuh. Niak bloe nyan, niak bloe Hatari. Ya. Peue memang keuluwarga droeneuh ureueng pajoh Hatari sabe? Oh, ka biasa nyoe lakèe aneuk miet lah. Wah, memang sesuai dengan wajah neuh. Asli ureueng Aceh nyoe? Oh, awak toto cit. Oh, pendek panyang boh hidung neuh. Padahai dikit, sama ganteng droe ngon lôn. Ganteng droe lah. Ah, beureh nyoe teuk droeneuh kubi hadiah. Tapi hadiah jih neupue. Hana neupue lah, hana neupue. Nyoe dalam nyoe. Apa? Nampak lôn, Dek. Nan preh-preh lôn, ah. Nan rui jih. Jih ureueng inong. Nya iya lalu ureueng inong. Ah, kupikir hai mengaku jih ureueng inong, ah. Untuk neupatéh jih ureueng inong. Patéh. Ureueng inong lupo. Hana duri lah. Oh, hana duri pun dayah ma, na lakoe droe. Jadi nan teupeu bahwa Hatari nyoe na hadiah. Na, lôn deungoe na, Bang. Nan teupeu. Meunan lah, kaya adek kan? Beutôi. Meunyoe neuteupeue Hatari na hadiah, leubeh göt inoe, droen bèk sabe neupeugah haba ngon lôn, neupeugah haba ngon cewek nyan siat. Pakriban hadiah jih, dek, neucit ayo. Ah, dek, neucit kheun. Adek. Siat dek, siat dek. Adek. Alah. Mameh deh bak kheun. Ah, mameh. Bukan, bukan. Adek. Tiga, tiga. Okey, dek. Ah, bon jikheun. Jikheun. Dek, ci peujeulaih apa hadiah jih nyoe? Ah, peugah. Peugah, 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 peugah. Kiban ci peujeulaih adek peue hai meuteumé hadiah-hadiah. Okey, neutap peujeulaih beuh. Jadi, Hatari Sihong Puff dari PT ASW Food ini lagi ada program. Nah, programnya ini Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Ya, tahap yang kedua. Droeneuh na peureulèe hadiah? Peureulèe. Oh, mi hadiah baga-baga. Kujok jih keu droeneuh jeuet. Keupeue lôn, hadiah mantong lah. Buka. Meunyoe hana itong jih, jinoe neuci buka saboh keemasan, neuci kalon peue atra na kupon dalam. Ya, kan? Ci, lôn mat, buka. Buka, buka. Ha, neubuka. Droeneuh biasa neubuka-buka, yo. Biasa. Alèh neubuka, neupajoh ju, yo. Ha, ya. Nyang inoe neubuka, inoe keunoe buka. Ya, apa? Tambang. Alèh keunoe culok jaroe, neukalon, kan? Ya, meunyoe ka na di dalam. Ha, na, di kalon lé. Meuhabéh. Ilang pompo diculok habéh san. Meunan na, meunan na. Lipéh lah, maka lipéh. Ya. Ya! Nyoe putra nyoe. Nyoe putra nyoe. Nyoe putra kupon kah? Kupon. Nyan kupon, nyoe ka pasti kupon, hana mungken kayèe kah? Bang, sini putih bak kamera, Bang. Na neuba nyan, na neuba peue nan kheun, Dek? HP. HP nyan, na. Bang, neupeuleumah bak kamera lé, Bang. Bang, neupeudeh lé, neupeudeh. Neubalek, neubalek, neubalek. Teubalik, teubalik, Bang. Droeneuh ka neuteumé kupon. Kupon nyoe harus neuscan dilèe. Na neuba, na neuba, Bang? Neu ka, ci cok HP lé. Ha, neucok HP. Meuya, bah, jinoe. Ha, neuci foto lé, neuscan, neufoto nyoe lé. Scan. Ha, neuscan, ya. Nyoe, nyoe, nyoe. Ya, ha, scan, ya. Ya, lanjutkan, Bang. Ya, isi data. Isi data, nomor KTP bèk tuwoe. Oke, langsung neusubmit laju. Submit, oke. Iya. Op, karôm teuga meunan. Ya, sini baca ju, Bang. Baca apa, Bang? Selamat, kamu menangkan hadiah 100.000 rupiah. Wah! Ada raya that khém. Raya that khém. Raya that khém. Wah, 100.000 rupiah. Wah, that khém. Wah, that, that. Oh, ma, abah-abah keudè rayeuk that khém. Na seunang neumeurumpok 100.000. Ya, 100.000 tabloe ju Hatari mandum. Wah, nyan, ya, ya, ya. Nyan teuseurah droeneuh. Nyang ka jeulaih, nyang ka jeulaih kan droeneuh 100.000 bak jak-jak keunoe unoe mungken na neugrak langkah kanan, yo. Ya. Ya, pokok jih droeneuh keuluwarga droeneuh sering pajoh Hatari, yo. Ya. Tapi baru goe nyoe na hadiah. Nyan tu, maka jih kan, neucimak lé tuan, ci culok-culok jaroe lé sini, neucok nyang neupajoh. Ya. Nyan diculok lam punyueng. Nah, laba lah. Laba. Hai. Goyah, patéh lam punyueng tu laba kan. Kiban Bang Sandi na mangat. Wah, mangat. Luar biasa. Iya. Oke, soe nan, Bang? Nazar. Nah, nan nyan Bang Muhammad, kan? Eh, soe nan? Nazar. Oh, Nazar. Bang Nazar, terima kasih Bang Nazar karena tem bantu lôn buka nyoe bunoe. Tetapi hadiah keu droeneuh, mudah-mudahan droeneuh meumudah rezeki ho neujak beuh. Ha, silakan cok laju nyoe, lanjutkan belanja laju beuh. Oke. Terima kasih. Oke, terima kasih banyak. Ya, makasih Bang Nazar. Ni keunoe, keunoe. Oh, keunoe. Biasalah, biasalah. Makasih Bang Nazar beuh. Oke, keudeh sigoe teuk, Dik. Ha, ya. Iya, silakan Bang belanja beuh. Makasih beuh. Oke. Ya. Oke. Bang bereh, Bang. 100.000. Ha, tatampa kameramen mantong hai bi péng nyoe 100, ya kan? Ya, betul, ya, betul kan. Paling yum 100, ha. Nyoe peue na kira-kira pesan dari geutanyoe kepada Hatari? Oke, lôn na pesan, sinemat nyoe lé. Oh, meunan. Peue pesan jih, ya? Jadi pesan jih, harus beli produk Hatari Sihong Puff dan buka kemasannya, temukan kodenya, lalu di-scan dan menangkan kesempatan raih uang tunai. Wah. Oke, jadi meunyoe meunan jinoe, Dek, tapreh pembeli nyang kedua. Kedua. Oh, hana saba nyoe. Bu, assalamualaikum, Bu. Maaf, Bu, terganggu, Bu. Kenapa, Bu? Ibu, Bu, maaf terganggu, Bu, ya. Ibu begitu masuk langsung tadi ke Hatari. Memangnya sering makan Hatari, Bu, ya? Sering. Oh, gitu. Bu, tahu, Bu, Hatarinya ni, Bu? Tahu, udah dapat hadiah katanya. Ada dapat hadiah. Jelaskan, Dek. Oke, tajelaskan inoe ju, Man. Iya, jinoe ju, pajan man singoh. Oh, jeuet cit inoe ju tajelaskan. Oke. Jadi, Hatari Sihong Puff dari PT ASW Foods ini lagi ada program. Programnya Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Wah, na seunang, Dek? Na seunang, Bu? Ah, seunang. Ah, seunang tu. Jadi, jinoe nyang tahap nyoe ilée, ci Ibu buka nyoe ilée saboh bungkusan, Bu. Mudah-mudahan Ibu beruntung, Bu. Nyoe meu'ah, Bu, Bu, Ibu jak beulanja lôn ganggu lé siat bacut. Ha, lôn mat, Bu. Ha, ci buka, neuci culok aneuk jaroe, ha, neukalon, peue na dalam. Peue teuma na dalam. Ya. Ya. Oh, ma, alhamdulillah, kupon-kupon. Ya, ya. Beudôh jaroe bacut beudôh. Ya. Luar biasa. Wah, seunang, weh. Na seunang, na. Kalau Ibu seunang, Ibu ada bawa HP, Bu? Ada. Ah, coba sini saya bantu pegang, Bu. Oke, ambil HP, coba di-scan dulu, Bu. Di-scan. Bismillahirrahmanirrahim, sambil scan, Bu, ya. Mana tahu nanti rezeki Ibu nanti dapat berapa di dalamnya. Di bawah, Bu, di bawah. Gini, Bu. Foto ya. Juga. Kalon, Bu. Ya, kalon, ka. Neupinah lé, Bu, nyoe, ka. Nyoe, ka. Ka tinggai isi data diri, Bu. Ha, ya, data diri, nomor KTP bèk tuwoe. Kalon isi data, Bu. Ka, ka, ka. Ha, ni tekan inoe bak submit nyan, Bu, hai. Ha, oke. Nyan peue, Bu? Ni neubaca ju, Bu, peue nyan? Neubaca, neubaca. Oh, ka baca dulu, selamat, kamu menangkan hadiah 50.000 rupiah. Wah, 50.000. Seunang, Bu. Hadap sana, Bu. Ya. Nyoe ka, Bu. Ha. Ibu na neupakai Instagram, Bu? Na, na. Nah, nyan bèk tuwoe neufollow, na live quiz bak Instagram @HatariMissQuiz setiap hari Sabtu poh 10, Bu. Abéh nyan na hadiah lom, hadiah umrah, hadiah motor, hadiah wang tunai. Dum, Bu, dari Hatari nyoe. Cara jih. Tajak umroh cit. Nyan na, nyang meunang, Bu, nyan na berkesempatan. Cara jih kiban, Bu? Cara jih kirimkan kupon beserta data diri ke PO Box Hatari Jakarta 12000 atau bisa juga melalui kantor Aceh TV. Iya. Terakhir, coba Ibu, apa ucapan kepada Hatari? Terima kasih, Hatari. Iya, mantap. Oke, Bu. Terima kasih, Bu, ya. Silakan lanjutkan belanja lagi, Bu, ya. Iya. Makasih, Bu. Terima kasih. Salam, Bu. Ya, terima kasih banyak, Bu. Ya, silakan, Bu, ya. Terima kasih, Bu. Salam, Bu. Salam. Alah. Oke, pemirsa dan penonton Aceh TV semuanya, sudah dapat kita untuk dua pembeli. Selanjutnya kita akan jumpai pemilik toko Nikmat. Wah, kita tanya langsung sama pemilik toko bagaimana setelah ada program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Ini dia pemilik toko. Wah. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bagaimana, Bang? Ka lheueh nyoe, ka lheueh payoh bu jaroe? Kan gohlom. Oh, gohlom, ah? Oke, abang sebagai pemilik toko. Udah pasti abang ini kan satu-satunya produk, apa ni namanya? Hatari Sihong Puff dari PT ASW Food. Iya, yang perlu kita tanya sama pemilik toko, silahkan, Dek. Oke, sebelumnya namanya siapa, Bang? Salman. Ya. Siapa? Coba diulangi. Salman. Salman. Salman Khan. Salman Khan atau Salman Raja Arab, Pak? Salman. Oh, Salman aja ya. Oke. Oke, jadi, silakan. Pak, bagaimana peningkatan atau penjualan Bapak selama ada program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah? Iya. Alhamdulillah, semenjak ada program dari Hatari, penjualannya semakin meningkat. Oh, semakin maju terus berarti, Pak. Iya. Iya, oke. Ucapannya cukup bagus, apa, berjalannya produk Hatari ini setelah ada program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Wah, baik para pemirsa dan seluruh penonton Aceh TV di mana saja Anda berada, jangan ketinggalan, ikuti terus program kami dalam program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Iya. Berlapis-lapis hadiahnya. Oke, setelah kita bertemu dengan pemilik toko, Berakhir. Berakhir episode kita hari ini. Terus ikuti kami dalam episode berikutnya dalam program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Oh. Berlapis-lapis hadiahnya. Yo. Saya Apa Genset. Dan saya Khaira Ummah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Yuk, yuk, bisa lagi yuk. Aku gak akan punya kesempatan lagi. It's over, Do. Aku bisa jelasin. Gak mungkin. Itu semua cuma mimpi. Mungkin, Nak. Gebyar Hatari Miliar Rupiah ada tahap kedua. Ayo, temukan kuponnya lagi dengan membeli Hatari Sihong Puff kemasan khusus. Untuk hadiah utama umroh, kirim ke Hatari Jakarta 12000. Kesempatan lebih besar. Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua. Semakin berlapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa lagi yuk.